Bạn đã subscribe về mình ở nhé, đại cục phong tức tân video bỏ và bạn sẽ thí. Ngày nay trong trang này mình phải ở đây với phong một năng lực biển ca cắt to video nhưng bà bà chỉ muốn được kèm với thí Wondersea đồng bày thích cả áp lộ trực YouTube. Chẳng chỉ tập bốn video trong mình đã kèm thí Wondersea được nâng công tơ bỏ này tỏa hình chỉ muốn sân. Hay có sân chỉ ở toàn biển tế ATK download hay đừng đồng lại hay nhằm được chọc cho mọi link nơi hàng trong. Video bọc nhấn được trong description để có thể ảnh chứa đồng bài thị cả đồng lộn bàn. Trong đó dùng trạch bá. Bất tốt bình dung trạch bá mà mình chạy một trang create new movie nếu nó chạy cả là nhà full feature mode. Chúng xung các bạn ở chơi cái là tiền mình nữa là tiền feature một mình nó hết chơi tiền là gì tịch xem tổ mới tiết đồng bay tin vô video một thời cả to nếu ở xem chơi cái này nè import media file here này chơi cái này pro này tổ mới dùng chơi ra vô video nào mua để dùng cho thời cả cắt to rồi dùng vô bản mà bắt cầm họ bỏ chơi blur video file hay chơi việc open tổ mới tiết video nâng view mình nộp một lần này cái này mà đăng lại đi นึงนานอมกลายแปลกันช่วยนี้ก็นี้กลายกลายนี้ฮาทาวิดีโอแทร็กจิกลายได้สําหรับដាក់វីដេអូហើយនេះក៏ដូចគ្នាហើយកลายអសធីនេះមានន័យថាแท็กแท็ก ແລະຍັງວິດີໂອຕຣັກນີ້ຍັງອາດຈຸດກາຍສັນຍາບົກນີ້ກໍບານກໍຈຸດອໍຣີໂມຈັ່ງກໍບານແດ່ອັດມີການບໍາບັດໃຫ້ໄດ້ເພຼເວຍັງອາດຈຸດສະເປສນຶງເພຼນະເພຼເວຍໃຫ້ຍັງອາດຈຸດໃນເລືອບຸຕົງຄັ້ງເລືອບານບຸຕົງເພຼກໍບາກໂຈດັກສະເປສນັ້ນນະເລືອບຸຕົງເພຕິດຄືນະຈັ່ງຍົນອອກນີ້ ខាងលើនេះកន្លែងមីឌានេះគឺកន្លែងយើងអាចវីដេអូឬក៏រូបភាពឬក៏ចម្រៀងចូលមកធ្វើការកាត់តក្លែរីកອດនេះគឺកន្លែងស្គ្រីនរីកອດនេះរីកອດពីស៊ីស្គ្រីនអញ្ចឹងថតដូចខ្ញុំដែរកំពុងតែថតនេះហើយកន្លែងអ៊ីមផតហ្វាល់នេះគឺវាច្រើនណាស់ដោនឡូតមកពីតាម Facebook Instagram អីចឹងមកយកមកពីកាមេរ៉ាឬក៏មកយកមកពីទូរស័ព្ទឬក៏ ក្នុងហ្វាល់ក្នុងកុំព្យូទ័របស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីយកហ្វាល់មកបន្ថែមទៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់នេះត្រូវការហ្វាល់យើងចុចនៅអស់ចុចកន្លែង import media file នេះអញ្ចឹងវានឹងលោតមកឲ្យយើងជ្រើសរើសយកហ្វាល់យក MP3 ឬក៏យកវីដេអូឬក៏យករូបភាពយកមកដាក់ដើម្បីធ្វើការកាត់តហើយកន្លែង music នេះគឺកន្លែងចម្រៀងកន្លែងនេះគឺវាមានស្រាប់ចម្រៀងវាមានស្រាប់ព្រោះចេញសញ្ញាព្រោះគីគីនេះមានន័យថាចម្រៀងយើងអត់តមកដោនឡូតទេអញ្ចឹងបើចេញយើងចង
ពេលដែលចប់វីដេអូមួយចូលវីដេអូមួយទៀតវានឹងវានឹងចេញកន្លែងតែសិននេះអើកន្លែង filter នេះវាអត់មានអីសំខាន់ប៉ុន្មានទេវាមិន style វីដេអូរបស់យើងទេវាដាក់ឲ្យចេញពណ៌ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងណាដូចយើង edit រូបភាពឲ្យធម្មតាអញ្ចឹងដូចគ្នាតែនេះគឺធ្វើជាមួយវីដេអូហើយ overlay នេះកន្លែងដូចគ្នាដូចជាមួយនឹង filter នឹងដែរវាស្ដៀងគ្នាដែរ element នេះគឺកន្លែងដាក់អក្សរផុសណានៅពេលដែលវីដេអូនិយាយទៅវាដាក់វាផុសអញ្ចឹងមកហើយកន្លែង loop screen នេះគឺឧទាហរណ៍ថាយើងកាត់តយើងដើរលេងមួយអញ្ចឹងទៅដើរលេងមានដំណើរកំសាន្តមួយលក្ខណៈកំសាន្តមួយយើងទៅដើរលេងហើយយើងរូបចានចង់ធ្វើជាវីដេអូបំរើអនុស្សាវរីយ៍មានចម្រៀងអញ្ចឹងទៅដាក់អមមួយរូបភាពទៅយើងដើរលេងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះបើសិនជាវីដេអូរូបភាពយើងច្រើនហើយចម្រៀងយើងយើងចង់ធ្វើចម្រៀងខ្លីបបាត់ឬក៏ធ្វើតែកន្លះបាត់អីអញ្ចឹងយើងដាក់អានឹងមកយើងចំណេញចំណេញយើងអាចដាក់រូបភាពបានច្រើនអញ្ចឹងណាហើយនឹងអាចឲ្យកន្លែង import នេះនៅពេលដែរយើងកាត់តហើយយើងនឹង import វាចេញអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូ track នេះយើងអាចកាត់វាចេញរវាងវីដេអូនិង MC យើងអាចបែងចែកដាច់ពីគ្នាដោយគាត់តែយើងចុចមកស្ដាប់ហើយយកពាក្យថាអូយូ detect អញ្ចឹងវានឹងផ្ដាច់ចេញវីដេអូផ្សេងហើយនឹងសំឡេងផ្សេងអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាចធ្វើយើងឧទាហរណ៍យើងឆ្លាញ់វីដេអូនេះប៉ុន្តែយើងចង់ដាក់ចម្រៀងផ្សេងអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែលុបអាចម្រៀងនឹងអាចម្រៀងនេះចេញហើយយើងដាក់អាចចម្រៀងផ្សេងចូលមកយើងអាចដាក់បានអញ្ចឹងវីដេអូនេះប៉ុន្តែចម្រៀងផ្សេងឬក៏យើងចង់ដាក់បទចម្រៀងហ្នឹងបកផោបងប៉ុន្តែយើងចង់ដាក់ MV ផ្សេងអញ្ចឹងយើងក៏លុបអា MV អាខាងលើនេះចោលមកហើយយើងអាចនៅវីដេអូហើយគាត់តែយើងរីមួអាសំឡេងស៊ីនរបស់គេចោលហើយយើងអាចវីដេអូនឹងមកបានអត់មានការពិបាកទេនៅពេលពុំមកវីដេអូហើយមិនបាច់ធ្វើការអាប់ឡូតទៅកុំឲ្យជាប់ copyright ខ្ញុំណែនាំអ្នកនរអស់នេះ edit វាដើម្បីធ្វើការ edit យើងចូលយើងចុចមកស្ដាប់នៅវីដេអូហើយយើងពេល edit ទៅមកទៀតយើងអាចធ្វើការសរេរនៅកម្រិតពន្លឺរបស់វីដេអូណាយើងកែតួនបានអាចតឡើងតិចឬក៏បន្ថយតិចចាំមកយើងកែយទៅកុំឲ្យវាមានលក្ខណៈដូចអាដែលយើង download មកណាដល់ពេលយើង upload ទៅវាជាប់ copyright ហើយក្រុមហ៊ុន YouTube វាអាចនឹងបិទរបស់យើងអញ្ចឹងយើងដាក់តែប៉ុណ្្នឹងមកគឺវាខុសពីមុនហើយយើងអាច upload បានហើយហើយខាងលើនេះគឺជាតាការត្រឡប់វីដេអូត្រឡប់មកជួយមកស្ដាប់យើងមកព្រោះកាលនេះដែលវីដេអូហ្នឹងវាមិនខ្លាំងវាអត់មានអសអញ្ចឹងយើងអាចត្រឡប់មកបានយើងអាចត្រឡប់មកចុចបានតែបើសិនជាវាមានអសវាអសវាបច្រាស់អញ្ចឹងវាអត់ល្អមើលអញ្ចឹងគឺកុំបាច់បាច់បែបវាមកអានេះដូចគ្នាលើក្រោមអានពវលមកជួយស្ដាប់ណាពវលវាវាចុំក៏យ៉ាងដាក់មិនអាហ្នឹងតាមប្រភេទនៃវីដេអូកន្លែង advanced នេះគឺវាមានច្រើនដែលវាអាចបន្ថែមនៅនឹងបានទៀតតែពិតពលឺអីចឹងនេះនេះនេះដាក់ចឹងមកហើយយើងមិនបាច់កែច្រើនពេកក៏បានតែអត់អីទេសំខាន់គឺយើងកែតែប៉ុណ្្នឹងគឺវាខុសផ្លាច់ពីមុនដែរតែយើងកែចោលវិញចុចអូខេតែមកទៀតកន្លែងសលេងយើងដូចគ្នាយើងមកស្ដាប់វាពីទៀតសលេងយើងតឡើងក៏បានបន្ថយក៏បានតែសំខាន់គឺតលេងស៊ីមកវាគឺ100តែយើងតលាក់ត្រឹម95 96ចំណឹងបានហើយហើយអង្គឡាញនេះយើងយក classic ឬក៏យក dance ឬក៏ slow បាទអាហ្នឹងយើងស្រឡាញ់អ្នកអស់ឲ្យស្រឡាញ់មួយណាដាក់មួយហ្នឹងមកស្ដាប់ចូលចិត្តស្ដាប់សម្លេងប្រភេទសម្លេងមួយណាដាក់មួយហ្នឹងមកវាចេះអូខេប៉ុណ្្នឹងគឺវាខុសប្លែកគ្នាបាទហើយអត់មានអីប្របាទេតែមកទៀតយើង add tag ណា add tag នេះយើង add tag អីក៏បានដែរអត់ដែលយើងពេញចិត្តអីមើលតើវាស្អាតអានស៊ីសងយើងអត់មានអីប្របាទេណាដើម្បីធ្វើការ add tag យើងជួយកន្លែងសញ្ញាលេខបូកនេះណាហើយយើងអូសវាអត់បានទេ
lại như vô mua đi sao cho nó phê chương trình bốc video một lại nè thế nhé cái lại nhé là lại video track mình cho lại video track hay lại thay thọ một lại thay thọ chân đồng bay thay cái edit thay thọ nữa bờ sân xin bảo biết nha anh trẻ chân thay thọ hay như là việc ở chân đã thay thọ nhưng cho mà sẽ đám bao nhiêu bị edit còn một tiết video đã chuẩn edit lại nè chân dân đã bóp đã mấy cái bán này nó xài dân đã chẳng đã chẳng là ok tôi mới tiết mình sẽ lấy chân luôn mới đã mấy cái special mà đã chẳng mà anh ấy nhớ anh đã mấy cái ban đó thì thanh niên tiết nhưng ai chơi cả đồ phần nghệ bán phần đã sơn lạnh phần bẹp mấy đã bẹp mình nó mình chẳng bài thái kia đã xin kia mơ mình nhưng đã chẳng ở trong bài nhưng đã mấy cái ban này đó lấy đi kêu tùm nọt phần xa dừng đã tối từ thông mình chẳng đã phần nát đã phần nắng mà đặt thêm một phay gì nữa hay gì cái loại style style này cứ là style sport style short style font bây giờ chuẩn lời với sao thầy cái style chẳng đã style mấy cái ba này nó cái loại gì vậy trời tại nhưng chẳng đã mình chơi double click nhá chơi tuyệt vời đó ok cái nhỉ tuyệt vời đó chúng mình chọn vào cái một loại animation này and mister ni chi chana ba so chana ba so ni nhưng ảnh đặt mấy cơ bản nhưng sẽ làm những đặt chân nữa vì miền tràn đặt chân cơ bản tôi mới thêm đặt đi nó dân thì sao dân lại đạt cái áp lên anh chị anh thì bây giờ chẳng hãy đi việc tham tiếp chứ dân ai cho lại advance advancement từ bố lấy những chân đặt này nhé những đại border đạo đặt ra anh lấy những cái dân ai cài ba đó kia ôi thì phải chạy chạy mình chuyển thịnh mức lấy những anh tôi đặt bỏ không ai ơi chứ mà được đặt bỏ ấy bỏ so ấy bên đây những anh đã bán á thì sao tịnh định bao nhiêu việc phần sao bao nhiêu điểm luôn đây anh đặt bỏ bạn đấy lấy đi lấy nhà xa đồ đấy mình mới những anh đã bán đấy small là so lấy đúng nè đấy small là đúng trọng đá nhưng đã có ban đã không ban này và đây đi tập một tiết chương trình ok biết tập năng click vào lời kháng lời đi cái là thì đi cái attack box được cái này tag được cái này chẳng đại này được với bài thực thi được ấy chẳng đại hoặc có gì đó hay cái này đi cái là box cái này đi những ai add cho group hiệp được có logo đã được lực trong video của những bạn topi đi chấp dân chạy ok ok tiết tâm ơn những anh chú bà xã mới xa tiền tổng tiết tiền ác nhưng anh ấy thay một tiết có bạn đây thay một tiết đấy chúng ta sẽ dùng đại
một cái này dân ai đã view về tí các bạn đã dân con đã ẹt tiền đã ở vị trí luôn ở nhà luôn tại chuyện sẽ đá mình ai cái tiền địa bàn và đá lấy dân cho mà sẽ đá sản phẩm phần khám phá chỉ tu tới cứ ở school để mình tha tài cao thì được thế, chỉ mới xin đi vi cá cái đó đã của dùng phần mình dùng câu phần ta bớt xin dùng ở tại dùng mười limun phần limun nhưng à school vì à chẳng nói, chẳng ở đồng bào ở những học viện đào tạo phần bậc thám, rồi mới ở dưới school đó, rồi phần dưới thau mặt đá vì ở khơi tiền bậc nông cả đây dưới ở cứ những download phần bậc hai một ngày rồi nó cũng Google bạn này đi bây giờ bạn kiểm nghiệm mấy phạm mấy cái này sao trade này đã được công đã phi vào nội dưới cái này style cứ style nhập ở sao nhưng chúng đã style mấy chứng nhưng chúng đã style đã bỏ cái này animation này cho là bỏ sao như trong đã có ba mình đã có ba thế trong một tiết những trận chạy bán được một trong một thay em biết này lại đây những trong một thay mới mới trong đã mất đã border còn đã small lại nhà nên chẳng hay đặt bán á nhưng này đặt luôn ai lại đi lại mình phone này chẳng thể lại nên nhập mạnh bây giờ mình vào mình ok oh lại cái lại đi nhưng ai chẳng cần về cho Chrome bởi vì nhưng ở sẽ lệnh vì ở nhưng tôi mới chạy cần về cho Chrome thì nó cũng bởi vì nó lên về chúng đã bay cắn cho cái lái nhà pick up pick down nó cái lái nhà sinh nhà prun cho con đang lấy thì chúng sẽ làm keyboard và con tờ bao nhiêu ok tôi với chúng ai snake thlop ta nơ cái bài kini tai pening prul pra kể từng ở hay giờ ta đã bao nhiêu tạm đổi mình, cái nào bị phần nắng bán là đại tệ, thì cái này mình chẳng đạt, chẳng có gì chẳng add tag mình của bạn đã thank you for watching my video ấy của bạn này ở đây chẳng là chẳng đạt một tháng của bạn, cái nào dùng bạn bị chọc thì cả bị chọc, cả cắt to thì chỉ cho chờ lại import làm bài thì cả xa về tục chi video bây thơ cả upload được co xa về tục thử anh chẳng dây lại đến lệnh output đi miền tràn miền format đi miền mp4 avi chứng tơ movfl vì chúng ta miền dùng đập tù sập miền iPhone iPad iPod miền Samsung Galaxy smartphone ở tay tay tiết lại nè nhưng có ai upload tới YouTube bản được như này YouTube này cứ nó phải đại dương import cho import đấy nó phải đại vì import job mình thay vì một cái video job viên auto upload cho trong YouTube tầm đầu này này nhé vì ở những log in ở sign in hết bạn vì ở nhưng ok tạm bạ đây thôi lấy như mình và hai đấy nhẹt lấy đấy đang được 4K đi à chúng ta riêng một bản mình chúng ta 4K video mà chỉ riêng tại chúng ta trong bản mà pay trong HD Android đọc cốt pad cốt phí đi mà còn pad sắp đi cứ cầm full HD ở bản
Full HD hay 720p HD đã tập phần năng bán của internet dân nhiều và sân chỉ internet dân đã lướt chứ anh đã đọc 4K thì có Full HD 3 theo sân dân internet dân là một mốm nhưng đã tập phần năng bán thì có một vài đấy năng bán này mà cha cái gì hay dân ai ta import tới không Facebook bao nhiêu bạn được như ra và lại những mặt hàng này tuy nhiên con là những hai pin được biếm sale thầm đá chỉ là cái before thầm đá chẳng có họ bán cho nó chừng bao nhiêu và lại sale thu ní cứ cái này là những trong để sao tiếp tục được về đây chúng điên nhưng có những ai tới rồi khởi chẳng lại nên những địa ngõ đi ai tục nào các bạn tục một ai tục thêm cho chữ thêm cái này ní dùng vô cái đá ai cái này chỉ một sân ní nhưng mà bị chạm mấy cứ bùng bao rồi bập hay ní mà pi pa có được bao rồi bập hay ní chỉ một HD chỉ tôi tới cái dân dụng trong hộp phần nắng và sinh nhật internet nó học nè mồm thế ai đọc bốn sai có được đọc pa ní mà pon pa thậm chí chỉ trong hộp full HD mà đó là nè đó là bập hay môi chạy của môi ní đó chạy học sẩm ní bập hay môi học sẩm ní cứ trong hộp full HD hay trong coi ní cứ trong hộp 4K tại đã tập phần năng ba này cũng phần chẳng nó về đại diện cho nó do cái này đi từ sân phía nhưng chạy ok mất chẳng biết những ai đang tháng video bao nhiêu gì vào màn mấy chẳng vì gặp những thà video bao nhiêu mà bạn chuẩn bị bạn mấy như gì ở tất cả sập mấy thế hay là vì miền về miền sập phạm thị trường hay cái này phạm rèn ấy nhưng đã sam sập đó hay cái lại bit này dương ai đặt một con các bạn này phần tay công việc video bao nhiêu tập bật kia tập hôm việc paro phải phần tay bị ở chỗ bạn thế chắc là bị quan mất bạn mà mong ta tâm rộng chép phần này chứ như mình là phần nắng nhưng chạy ok mà tập một tiết chương trình import hay dương rồng chạm đó tập bây giờ bị chấp bia ở dương mưa hay khát lại nick lại crop convert đi vì chi video ví dụ nó về đây về thời cả convert import chain trên những đồng trăm nghìn thế đó trực tiếp được bình chứng try vì những ban convert import bị chóc như vì trên ở những file làm bài tờ video dùng mặt rồi chứng này video này để dùng ban thời hai những anh chơi mở bán ví dụ như ba ở nhà tòa này mới chẳng nếu chưa video được dừng bạn thường mới nhé chẳng cũng được bao nhiêu co cho bà cô xóm lại đó chẳng mình tập năng tới ngày đi ở con xem lại cả tam đàn tam vị đàn nó đã chập trước khi có phải chui subscribe hay chui like chui share không thì những chi nhiệm thọt video chưa tập tiếp mà chạy để đó nghe bye bye.